Jadi, yang sangat penting dalam setiap kampanye revolusi, nyoe sabe lôn sampaikan tentang persoalan Aceh. Kiban Yang Mulia Bapak Syekhi. Jroh Teungku Azhar. Pat beusi nyan? Nyoe di Jakarta, Teungku Azhar, di rumoh. Oh. Dah datang Bapak Syekhi nyan di Jakarta? Di Jakarta Selatan. Oh. Nan woe u Aceh Bapak Syekhi? Dalam proses kan, semoga beujeuet tawoe segera kan. Ya. Ya, jadi nyoe inoe kan mantong dalam tahapan kampanye revolusi. Kru seumangat aneuk Aiwang, teurimong gaséh aneuk Aiwang. Mengirim bungong, oh, luar biasa. Luar biasa. Kiban pergerakan ka lheueh nyoe, Pak Syekhi? Nyang keuh sinan na lôn tuléh kampanye revolusi. Jadi, dalam kampanye revolusi phon tapeujeulaih ilée permasalahan yang terjadi di Aceh setelah terjadi MoU Helsinki nyan. Bahwa MoU Helsinki nyan saban-saban tateupeue hana lé keupeuntengan peujuangan Aceh Merdeka. Hana lé keupeuntengan lagée harapan bansa Aceh. Nyan hana lé keupeuntengan nyan. Jadi nyang na sinan meureubot-reubot jabatan untuk keupeuntengan pribadi dan keulompok. Sementara keureubeuen bansa Aceh luar biasa. Luar biasa. Nyoe nyang sangat menyakitkan, mudah-mudah oleh peutinggi nyang geutanyoe peucaya, oleh panglima nyang tanyoe dong di garéh depan untuk memperjuangkan merdeka harga mati, tapi justru meubalek, kemudian awaknyan dijadikan droe sebagai pahlawan Indonesia. Jadi sanggup dihentikan perjuangan dengan dikoh beudé, dengan dipububarkan tentera-tentera, kemudian awaknyan dimenikmati, dimeueuforia ateueh darah para syuhada. Nyan permasalahan nyang sabe lôn sampaikan lé Teungku Azhar. Kemudian langkah berikut jih, uroe nyoe bansa Aceh ka geuteupeue mandum nyan. Persoalan nyan setelah geutanyoe hana pre-pre tasampaikan duduk masalah. Karena ketika hana tapeugah masalah, teuntée han jeuet taselesaikan masalah. Ketika hana tatunyok soe nyang peugöt-peugöt masalah, jadi takhawatir akan dipeugah akan menjadi ureuëng nyang beutôi jeuet keu salah, nyang salah jeuet keu beutôi. Nyan kheun ditamong dalam kampanye revolusi Teungku Azhar. Jadi tahap keudua, uroe nyoe teungoh talanjutkan pembentukan Dewan Revolusi. Nyan teungoh dalam proses Teungku Azhar. Jadi nyang geutanyoe terus tamaju untuk takeumbalikan persoalan Aceh nyoe bak bansa Aceh. Jadi uroe nyoe karena Aceh ka carôt marôt, ka phak luyak, ka meunyuet-nyuet istilahnya. Nyoe saboh persoalan nyang paleng rayeuk sejak na Aceh. Maka ketika nyoe persoalan paleng rayeuk, yang bisa menyelesaikan adalah kekuatan bansa Aceh nyang jeuet menyelesaikan. Meunan Teungku Azhar, peue na pandangan laén? Ya, beutôi nyang Pak Syekhi keu penggerakan-penggerakan nyoe dari awal harus ta beutôi-beutôi tanya na. Sehingga peue nyang terancang ukeue sesuai dengan target tanyoe. Luar biasa, Teungku piôh lé siat dan Teungku Bang Jal nyoe tabagi-bagi peugah haba. Piôh lé siat. Jadi ka seb lhée droe lôn tamong, paling jeuet lôn tamong ilée 4, baru mudah jeuet tadiskusi. Untuk meunyoe ka terlalu ramé, han ék takontrol arah diskusi. Jadi nyoe lôn bi watée. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku piôh lé siat. Teungku Bang Jal, nyoe mantong tajuk dilée watée, keu Teungku Azhar jeuet geupeugah haba siminét 2 minét, baru tapeuék watée laju. Lanjut Teungku Azhar, baru untuk tasambong-sambong, judul jih Kampanye Revolusi. Bak lanjut lé piôh lé siat lé Teungku Jaki. Ah, göt. Ya, tulông singgah lom tu. Göt, bèk ilèe, tajok ilèe keu Teungku Bang Jal. Piôh, saba ilèe Teungku piôh beuh, meungatur ilèe tu, meunyoe Teungku Bang Jal geujok keu droeneuh, baru langsung keu droeneuh. Kiban Bang Jal? Lanjut, Pak. Piôh lé siat laju. Subhanallah. Nyan Teungku piôh lé siat, nyan ka geujok mic bak droeneuh mandum. Peue na pemahaman, penjelasan yang menyangkut dengan kampanye revolusi. Lanjut. Uma, nyoe lôn baru lôn tamong nyoe hana moho saho lom. Kiban cara. Göt, meunyoe hana moho saho, lôn bi penjelasan mah ilèe. Jeuet meunan? Jeuet, jeuet, jeuet. Bi penjelasan siminèt, 2 minèt lagèe bayan. Oke, lôn lanjut ata putôh, tapeugah kampanye revolusi bahwa menjelaskan persoalan di Aceh secara aktual, faktual, dan objektif. Lagèe na, meunan cerah, meunan beukah. Jadi, meunyoe hana tapeugah masalah-masalah, dianggap nyang ka salah nyan jeuet keu beutôi. Jadi, meunyoe hana tapeugah soe nyang peubuet salah, takhawatir eunteuk akan bias, akan dipeusalah-peusalah keu ureueng nyang hana salah. Maka di dalam MoU Helsinki, isinan na ureueng nyang cok keubijakan, yaitu setingkat peutinggi, yaitu Malik Mahmud dan rakan-rakan. Kemudian setingkat panglima, na Muzakir Manaf dan rakan-rakan. Jadi, ureueng-ureueng nyan nyang membuat terjadi kesepahaman dalam MoU Helsinki di Helsinki, maka göt dan hana göt, nyan awaknyan nyang bertanggung jawab. Meunyoe göt, teuntèe taapresiasi lagèe nyan harapan bansa. Ketika hana göt, maka geutanyoe harôh talakèe tanggung jaweueb terhadap peue nyang ka icok keubijakan nyan, nyang saban-saban takalon uroe nyoe 18 thôn, teuntèe hana lagèe harapan di dalam ideologi Aceh Merdeka, dan hana lagèe harapan mayoritas bansa Aceh nyang ka geutem keureubeuen droe, baik nyan harta, fisik, maupun nyawöng sekalian. Tapi kon lagèe nyan tujuan daripada ureueng geutem keureubeuen kan mandum ka 30 ribèe droe ureueng meuninggal dalam prang panyang nyan. Kemudian dalam kampanye revolusi nyoe na konsep jih untuk tahadirkan persoalan Aceh nyoe taseurahkan bak rakyat, keukuatan rakyat nyang geukheun revolusi. Revolusi nyoe na konsep jih dari kampanye. Kemudian bab keudua, geutanyoe membentuk Dewan Revolusi. Dewan Revolusi nyan adalah perwakilan simpul-simpul keukuatan. Jadi, nyang geukheun people power harus na keukuatan rakyat. Itu baik dari mahasiswa, teungku-teungku dayah, ulama, dan teuntara agam, teuntara inong, panglima-panglima nyang hana terkontaminasi dengan MoU Helsinki, dan ureueng luwa dan dalam. Nyan baru tahap Teungku Piôh nyang teungoh talakukan. Yang jelas, solusi untuk Aceh adalah revolusi untuk menyatakan sikap bahwa bansa Aceh han geutem jitalu prang. Han jitem talu prang. Bèk tapeugah talu meuseuri han geutem bansa Aceh. Nyoe keuh tabuktikan lam revolusi. Meunan jeuet lôn bi penyampaian bacut lé, kemudian jeuet talanjutkan lom. Lanjut Teungku Piôh lé siat. Jeuet Teungku Syeki kan. Mungkin lôn kayém kudeungoe ka hal-hal teuntang nyan kan. Jadi meunoe Teungku Syeki kan. Mungkin lôn di saat nyan mantong ubit-ubit cit, tapi peutanyaan lôn lé keu droeneuh. Droeneuh, watèe masa darurat militer sampai trok damai, droeneuh di Aceh atau di luwa Aceh? Nyan peureulèe that lôn teupeue. Nyoe sesi tanya jawab ju Teungku Syeki. Göt, alhamdulillah. Panyang that. Göt, alhamdulillah. Nyan pun ka nyang bertanya karab rata-rata selama 3 thôn terakhir. Ka mandum lôn jaweueb. Jadi, perjuangan Aceh Merdeka nyan mulai dari thôn 1976, lôn 78 ka na di Aceh sampai 90 lôn di Aceh. Ha, dari golom. 90. Ha? Ya, 90 Teungku Syeki. Ha, mantong di Aceh. Ha. Yang jadi pertanyaan Teungku Syeki, droeneuh watèe darurat militer phôn bèk salah lôn thôn 2001 atau 2002 sampai 2005? Darurat militer phôn 89, kon 2000, Bukan luar biasa. Itu daerah operasi militer, bukan darurat militer. Nyoe darurat militer nyoe, watèe masa Megawati, Teungku Syeki. Ya, nyang tabicara di Aceh nyoe na teujadi perintah prang. Nyoe tanyoe darurat militer. Nyan na dua boh darurat inan. Darurat 89. Ya, oke. Oke, bukan daerah operasi militer, tapi daerah militer watèe masa kepemimpinan Megawati. Yang menjadi pertanyaan lôn, watèe masa nyan reuneuh di Aceh peu di luwa Aceh? Di luwa Aceh, lôn ka di Australia, ka di Australia. Ka di Australia, berarti reuneuh hana neutu'oh lah kiban kehidupan masyarakat Aceh di saat konflik nyan. Beutôi, Teungku Syeki? Beutôi. Peue pasti na informasi, tateupeue kiban teujadi di Aceh, tateupeue lah. Walaupun hana seucanggih dinoe. Tateupeue informasi nyan. Ya. Jadi, lôn na keuneuk ceurita saboh di wilayah lôn, di Meureudu, na awak GAM dan awak GAM jih pun sangat ramé. Baroe kon awaknyan watèe phon-phon darurat militer, sabe tiep malam diseurang lôn, sabe na deungoe diseurang pos nyang na iduek bak Dolok, paih bak Dolok Pidie Jaya, paih lewat kabupaten, paih lewat Tutu Layang Bacut inan, meunyoe ngieng bak pageue mantong na bekas-bekas. Tiep malam seurang, tiep malam seurang. Jadi watèe ka darurat militer ditamah lom 6 buleuen tu, treb-treb beukureueng, treb-treb beukureueng sampai akhé jih di Sipan, Sipan nan bangan awak GAM nyang teumasuk na lôn interview sampai nyang seuleueh sidroe 15 krek beudé, Teungku Syeki. Nyang laén ka abéh plueng, na nyang jak Malaysia, na nyang meugantoe. Contoh plueng jih meunoe, meuseu droeneuh awak GAM. Ilôn na KTP ureueng masyarakat biasa, mirip mantong KTP lôn ngon si GAM nyan, ka KTP cu lôn, lôn ipoh awak GAM, pokok jih jibeuet hase plueng dari Aceh. Nyan dub nan, Teungku Syeki. Oke, oke. Nyang droeneuh keuneuk peugah nyan peue meusti? Nyang keuneuk titip haba droeneuh peue? Nyang keuneuk peugah meunoe, Teungku Syeki. Di saat masa nyan, apabila perdamaian MoU Helsinki nyan hana dicok atau hana dilakukan oleh pihak Aceh, nyan mungkin kurasa lôn awak-awak GAM habéh. Habéh mandum Teungku Syeki. Sabab lôn memang aneuk miet, tapi lôn teumasuk kan peunan kon pelaku sejarah, tapi lôn kan sangat merasakan di saat nyan-nyan terjadi. Lôn tu'oh ureueng Aceh dipoh teuntra tiep uroe tamong awak GAM hana lé, sampai prang-prang pun hana lé. Nyan lôn rasakan, memang watèe saat nyan kan harus cok perdamaian, Teungku Syeki. Jadi, meunyoe neugombor-gomborkan lé droeneuh perdamaian nyoe salah, perdamaian salah, maka jih lôn tanyong, droeneuh watèe saat nyan pat neuh, peue di Aceh, peue di luwa Aceh. Meunyoe droeneuh di luwa Aceh, wajar-wajar saja droeneuh berbicara tentang nyan, walaupun na informasi dari intelijen-intelijen droe, tapi meunyoe droeneuh di Aceh, kurasa droeneuh-droeneuh cit ureueng plueng di Aceh dan hana tem sangat mangat neurasa watèe perdamaian saat nyoe, Teungku Syeki. Ureueng jeuet mita péng bermacam-macam corak dan perdamaian nyoe pun bukan hana beruntung bagi rakyat Aceh. Sangat, sangat banyak beruntung. Cuman implementasi MoU nyan nyang merasa lai-lai yang dilakukan oleh pemerintah Aceh, bukan Muzakir Manaf dan Malik Mahmud. Mungkin lagèe nyan pendapat dari lôn, Teungku Syeki. Göt. Jeuet, ni lanjut bak laén. Göt, nyoe payah lôn netralisir ilèe. Sigohlom lôn jok keu Bang Jal, sigohlom jok keu Teungku Jafar. Memang risiko perjuangan, risiko prang, memang nyan saban-saban tateupeue, hana mangat, Teungku. Pasti sangat menyakitkan. Tapi nyan adalah baiat dan sumpah yang memang harus talaksanakan oleh, terutama oleh bahagian yang cok peran sebagai tentera, sebagai bidang persenjataan, bidang perang. Namun nyang jeuet keu masalah uroe nyoe, setelah dicok damé, nyan ban keujadian bansa teuh. Ya kan? Nyan ban keujadian bansa teuh luar biasa, terjadi penyiksaan, pembantaian, dan kondisi yang terpuruk di dalam lingkungan masyarakat. Kemudian uroe nyoe setelah icok damé, nyoe ka hana lé sesuai dengan baiat. Baiat sumpah nyan, tuboh ulôn, nyawöng ulôn, hareuta ulôn nyan mandum takeureubeunkan lam peujuangan. Jadi setelah uroe nyoe terjadi perdamaian nyan yang sangat menyakitkan, kemudian beudé dikoh-koh, tentera dibubarkan, baroe nyang talawan RI nyan hareuga maté, hanjeuet tabek merah putih, hanjeuet cok jabatan, kemudian peutinggi-peutinggi nyan uroe nyoe dan panglima-panglima nyan uroe nyan, uroe nyoe ka dimenyerah di dalam NKRI, dengan kata lain ka item berdamai. Jadi nyan saboh persoalan, Teungku. Meunyoe memang geutanyoe merasakan akan terjadi saboh kondisi DOM dan kondisi peue mantong menyangkut dengan perlawanan dengan bersenjata, dari jauh-jauh uroe toh bék talakukan. Meunyoe memang harus tahentikan dengan cara menyakitkan nyoe. Kiban ureuëng nyang ka syahid, kiban ureuëng nyang ka keunong trauma, kemudian ureuëng nyan inoe mangat-mangat jeuet keu sebagai pahlawan Indonesia. Nyan persoalan Teungku piôh lé siat. Nyoe damé lagak that, tapi kon damé lagée lam Helsinki. Nyan kheun menyerah, yang sangat tasayangkan pakon kemudian uroe nyoe na kesempatan hana menyerah, tajak menyerah. Ha, isinan nyang jeuet keu masalah Teungku piôh lé siat. Mudah-mudahan nyoe bék jeuet keu debat, tapi pemahaman droeneuh teuntée nyang lagée nyan nyang jeuet neupahami. Tapi ureuëng laén mungkin beda dipahami. Cuman nyang sangat penting di lôn, lôn kembalikan bak konsep perjuangan Aceh Merdeka. Kon bak uroe nyoe ka jeuet keu jak menyerah alasan kana DOM, kana nyoe, kana jih. Nyan kon nyan alasan. Göt, lôn kira untuk sementara ka seb nyan idroe siat, nyoe taseurahkan bak Teungku Jafat Michael. Silakan Teungku Jafat. Nyan jatah keudroe. Merdeka nggak akan pernah diberi. Teungku Jafat, hana teuhami. Gét, gét. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma piôh lé siat Teungku Boy. Pertanyaan-pertanyaan sot tajameun-jameun payah tapeugah haba-haba sot sabe-sabe. Padahai Syekh menuju masa depan, droe keuh mantong geutanyoe atas. Nyoe keu lôn bela Syekh, Boy. Hana masalah, nyoe diskusi tanyoe. Tanyoe memang harus tabi pandangan yang berbeda, bukan menyalahkan lôn dan bukan membenarkan, tapi tacari solusi sama-sama. Ya, ya. Jadi meunyoe ka meunan lôn peugah balek, Syekh beutôi memang thon sikureueng sampai thon 90, gobnyan mantong di Aceh. Kemudian masa daerah operasi militer, jai kheun daerah operasi militer, Boy, dibagi-bagi wilayah sagai, daerah-daerah yang ekstrim GAM katanya. Pidie, Aceh Utara, Aceh Timu, Aceh Besar, Banda Aceh. Nyan yang disebut jameun gohlom Banda Aceh gohlom mantong dalam wilayah Aceh Besar, disebut daerah operasi militer. Nyan, Boy, leubeh parah daripada darurat militer, Boy. Model culik ureuëng hana puwoe lé. Jameun nyan kejadian di Rumoh Geudong pun nyan terjadi di Aceh watée masa daerah operasi militer. Sungguh keuji, Boy. Keuji jih lom. Meunyoe darurat militer nyoe, yang dimita adalah ureuëng GAM total. Tapi masyarakat Kemudian na lah rakyat yang tolong-tolong. Piôh lé siat, bék meulanjut droe. Nyoe bahagian Teungku Jafat peugah haba. Enteuk baru sambung droe. Lanjut. Kemudian, Boy, jameun watée dipoh ureuëng, Boy, tanpa jejak. Dipeugadôh ureuëng cukup lom tanpa jejak. Yang terlibat jejaknya yang na lagée di Rumoh Geudong, Simpang KKA dan sebagainya, Bumi Blora, PT Bumi Blora, kemudian kasus pelanggaran HAM terberat di Aceh oleh Indonesia. Nyan, Boy, beuna ka teupeue terjadi di wilayah operasi militer. Ha, daerah operasi militer. Kemudian, seungab lah dicabut lah, thon 99 nyan dicabut lah daerah operasi militer oleh Indonesia. Presiden B.J. Habibie katanya. Kemudian, Boy, menyangkut dengan Syekh keuneuk peubuet nyoe kon untuk ke belakang lé, ke akan masa depan, siapapun. Ha. Siapapun boleh melakukan perjuangan, menyambung perjuangan Teungku Hasan Muhammad di Tiro, siapapun boleh. Nah, tetapi ureuëng nyan harus konsisten geubangun narasinya. Nyoe contoh Syekh, lôn kalon gobnyan konsisten. Kemudian ureuëng laén lagée droe geupeugah miseue contoh masalah awak GAM, meunyoe hana terjadi perdamaian awak GAM akan habéh. Nyan boy salah nyan, salah penafsiran jih. Hana habéh. Karena boleh jiteubiet u luwa, boleh tinggai lam uteuen, sidroe jeuet tinggai lam uteuen, awak GAM mantong dianggap na. Sidroe mantong tinggai lam uteuen, awak GAM mantong dianggap na di Aceh. Bèk tapeugah ramé lé, apalagi 10 droe. Kan meunan, nyoe contoh lôn peugah. Israel nyan jeuet keu saboh neugara watèe diseurang lé Mesir jameun, nyoe lôn ulang-ulang gata nyoe. Watèe diseurang lé Mesir lé jameun, tinggai bom tok sineuk teuk. Mesir meuribèe-meuribèe amunisi mantong. Tetapi bisa kalah Mesir, payah mundur Mesir di wilayah Israel. Pakon? Konsisten, walaupun sineuk aneuk beudé ditu'oh gunakan, yang namun bisa didapatkan kemenangan. Nyan bentuk Yahudi cara dilawan ureueng Islam watèe nyan. Padahai prinsip ureueng Islam nyang lagèe nyan, cuma ka icok lé awak nyan. Nyoe keuh nyoe nyang hana tamiliki lé, lé geutanyoe ureueng Islam. Cuba berdiri, biarpun darah mengalir, meunyoe ka siap berjuang, ka siap geutanyoe tamuprang, maté cit ka tapreh. Cit ka tamuprang, cit ka maté geutanyoe nyan. Hana tanggap lé. Assalamualaikum, Abu-Abu. Göt, göt, gantian teuk peugah haba, na peue neutôp mic ureueng droe lé teuk tabagi sigoe sapo. Lanjut Teungku Jafar, meunyoe ka habéh jeuet tajok keu ureueng laén lom. Jadi meunoe, geutanyoe boy, watèe taneuk berjuang, bèk siteungoh-siteungoh. Bèk sampai dipeusyai lé gob, contoh perjuangan GAM inoe ka dipeusyai lé gob karena ka item damai. Kon geutanyoe ureueng Aceh peusyai, lôn hana lôn peusyai, tetapi gob, gob, bahkan ureueng Indonesia disepelekan awak GAM gara-gara item damai. Biarpun jinoe takalon Papua, awak nyan walaupun sidroe tinggai lam uteuen, tetap awak nyan dianggap na OPM nyan mantong. Nyoe lé peureulèe tagaris bawahi lé geutanyoe, bèk karena tekanan geutanyoe watèe ka tamuprang, watèe ka jeuet keu bagian teuntra Aceh Merdeka, geutanyoe ka siap maté boy. Ka siap geutanyoe taseudeukahkan nyawöng. Nyoe geutanyoe ka patong tinggai, nyawöng ka taseurahkan. Nyoe tamudép ngon patong, ngon jasad, kon lé ngon nyawöng nyoe ka dalam perperangan. Nyoe sisi tegas dalam teuntra. Kon mudah-mudah, makajih bèk miseue pakat muprang lom, miseue kon mudah nyan. Göt lagèe Syaki nyoe, kampanye revolusi gobnyan teutap tanpa pengorbanan darah, tanpa pengorbanan harta nyang leubeh le. Nyang namun nyoe hanya sebagai contoh bagi geutanyoe bagaimana cara berjuang tanpa kekerasan. Lagèe nyan bak lôn. Luar biasa. Luar biasa Teungku Jafar nyan ka mewakili dari kampanye revolusi cit dan kemudian, yang sangat penting uroe nyoe persoalan 30 thon muprang ternyata rayeuk that mudarat nyang peureulèe tagarisbawahi disebabkan akhé jih geutanyoe harus menyerah lam NKRI. Nyan nyang buat mudarat. Tapi kon karena prang nyang buat mudarat, karena menyerah. Göt. Nyoe taseurah keu Teungku Defa. Terus watèe bacut sapo. Lanjut. Nyoe watèe sampai 3:30. Lanjut Defa. Na watèe siteungoh jeuem treuk. Jeuet, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mulia kepada rakan-rakan mandum. Profesor, Teungku Presiden. Memang uroe nyoe, takalon situasi dan kondisi Aceh uroe nyoe bertolak belakang dengan kondisi awai Aceh. Lagèe Profesor Jafar peugah nyan ka beutôi. Lagèe si Boy peugah nyan pih ka beutôi. Berbagai asumsi, berbagai penilaian nyan bisa terjadi ketika uroe nyoe Aceh lagèe nyoe kondisi. Tetapi meunyoe memang Aceh sesuai dengan taharapkan pasca damai uroe nyan, mungkin diskusi nyoe tidak ada atau diskusi nyoe tidak membahas masalah nyan. Tetapi kenapa uroe nyoe pembahasan nyan sering terjadi dan berlanjut? Karena keinginan hati dan tujuan ureueng Aceh uroe nyoe galom kesampaian. Peue sebab hana kesampaian? Apa maksud dan tujuan hana kesampaian? Nyan ulang kaji kepada geutanyoe rakyat Aceh. Tetapi yang perlu lôn jelaskan bahwa saji ketika damai nyan terwujud, maka sebagian masyarakat Aceh menyambut baik. Menyambut dengan senang. Karena apa? Ke depan jih kan mantong saboh asumsi, mantong retorika. Ketika asumsi masyarakat nyang bermain, ketika pola pikir masyarakat bermain mengenai Aceh ke depan, pasca penanganan MoU Helsinki, masyarakat kan hanya bisa menebak, tetapi realita jih lagèe nyoe lah keadaan Aceh uroe nyoe. Mau tidak mau, pahit atau masam ditelanlah mentah-mentah. Beginilah keadaan Aceh uroe nyoe. Tetapi apa ini saboh penyesalan? Kon cit, meunyoe menurut lôn. Mungkin nyoe adalah jalan nyang geupeuleumah lé Allah Taala untuk kondisi Aceh uroe nyoe. Meunyoe bak lôn, damai nyan bukanlah sebuah masalah, Teungku Syeki. Bukanlah sebuah kendala. Karena apabila memang damai nyoe hana terjadi, mungkin situasi dan kondisi pejuang-pejuang Aceh Lauteun tanyoe hana tatu'oh. Tanyoe kan hanya bisa menebak, hanya bisa menilai. Sedangkan kondisi awaknyan Lauteun tanyoe hana tatu'oh. Soe nyang tu'oh uroe nyoe kondisi awak GAM ketika sigohlom damai? Ci peuduek peuleueh mi, na ukalon. Oke. Bukan dalam habéh Teungku Syeki. Nyoe keubeutulan di sampéng lôn na kombatan. Gobnyan ureueng nyang peujuang. Mungkin gobnyan ingin mengutarakan sikrak dua krak haba. Mungkin lôn pulang bak gobnyan. Silakan, silakan. Oke, lanjut. Oh my God, nyan ka keujak ya, hoi. Hamba gobnyan bak media, hamba peugah haba ya. Oke, nyang ka tertangkap, Teungku Deva. Teungku Syeki, tetapi Teungku Syeki, bacut Teungku Syeki, menurut gobnyan peugah bak lôn, ya, kondisi gobnyan ka teucepet. Na nyang sakét di dalam uteuen Tuhan. Kiban solusi bak awaknyan. Tapi ketika damai, mungkin saboh rahmat dari Allah Subhanahu Wa Taala, apa? Jeuet geuwoe gampông, jeuet geujak meuubat. Tetapi apabila memang damai hana terwujud, kebebasan hana bagi awaknyan, mungkin aléh mantong gobnyan sampai inoe hat umu dari sendiri. Oke, Teungku Rimba, nyan ka tertangkap. Jadi, yo tabagi-bagi watèe. Ka tertangkap peue nyang droeneuh peugah nyan. Oke, nyoe tajok keu Raja Rimba, tapi sigohlom lôn jok keu, bacut lôn tanggapi, hana tateupeue kiban keuadaan apabila hana damé, kiban keuadaan teuntra-teuntra nyang peue seulamat mandum atawa hana seulamat mandum atawa keumah mandum. Teuntèe nyan hana tatu'oh lom. Tapi uroe nyoe seuteulah damé nyang ka tatu'oh, bahwa seuteulah damé lagèe Teungku Jafar peugah, nyang sangat sayangkan hana lé yum teuh lé uroe nyoe. Ka lagèe latu-latu seumpat ikoh bak jaroe teuh. Jadi nyan nyang ka tateupeue. Meunyoe watèe hana meunyeurah lom hana tatu'oh. Kadang-kadang leubeh kuat lom. Lalu nyang kemudian hana menyerah merdeka dengan terjadinya kehadiran para tokoh-tokoh dunia Aceh tanpa taundang, geundang di Allah dengan tsunami. Bisa saja terjadi itu merdeka. Nyan ka jeuet lé mantong. Lanjut Teungku Raja Rimba. Lanjut. Raja Rimba. Na droeneuh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Meunoe Teungku Zaki, hai meunyoe meunurot lôn lagèe geupeugah bunoe na teudeungoe-deungoe padum boh ureueng, padum droe ureueng peugah. Meunyoe hana perdamaian nyoe kiban lah keu ureueng nyang dalam uteuen. Ka meunan geupeugah nyoe. Ya. Tapi meunyoe kamoe nyang rasa lam uteuen Teungku Zaki, meunyoe lagèe droeneuh peugah kamoe meunyeurah, tapi nyan geura ju kon Teungku Zaki. Pakon jinoe neupeugah kon, droeneuh hana droe, karena droeneuh di luwa. Di Australia droeneuh. Di kamoe lam uteuen rimba inoe Teungku Zaki. Jinoe na ôk-ôk teuh droeneuh inoe, inoe meunoe meudeh, barokon ho droeneuh. Pakon hana deuh. Pakon watèe saat ka damé droeneuh ka teungoh carông that peugah haba. Nyan geura ju. Ha? Nyan barokon hana deuh. Pakon di saat nyoe ka deuh, ka le ureueng nyang daya peugah-peugah, ya peudeuh-peudeuh droe bak media tu. Nyan barokon hana, jinoe ka salah Mualem, salah nyan di peue wali nanggroe nyoe. Ya? Good. Santai jih droe nyan hana peugah perdamaian kiban-kiban ka nyan. Bak ureueng droe hana peureumeun watèe nyan. Pakon jinoe peureumeun. Wajar gobnyan geuduek seunang, ka lheueh geuduek susah lam uteuen meureuji. Bèk tahireuen gobnyan seunang. Seb brat susah geujak-jak, geuék gunong, geutreun gunong beureukat. Droeneuh ka seunang awai watèe di Australia. Lagèe nyan mantong bak lôn, Teungku Zaki. Luar biasa. Nyan pandangan Teungku Raja Rimba hana masalah, kan. Jadi, meunyoe meunan keusimpulan jih, berarti bèk yue muprang gob lah. Nyan meunyoe tacok saboh bahasa. Le muprang, uroe nyoe ka peugah han ék muprang, ka göt meunyeurah. Jadi, nyan droeneuh kon droe ureueng-ureueng droe meunyeurah. Nyan dipeumeunyeurah kheun oleh Malik dan rakan-rakan. Karena awaknyan kana konspirasi nan. Jadi, ureueng droeneuh mungkin saboh sisi, rak geutanyoe dalam masa nyan na taturi, hana taturi, Teungku. Rak si Malik Muzakir Manaf pun taturi saat jih ka ipakèk bajèe pramuka. Nyan baru taturi. Meunan cit, wali sekalipun baru taturi watèe geuwoe uroe nyan. Jadi nyan mandum hal-hal nyang wajar. Watèe masa prang nyan na taturi, hana taturi. Jadi kemudian nyang bideueng prang pasti geuturi sesama ureueng bideueng prang. Jadi, meunyoe tanyoe hana tacok bideueng prang, tacok bideueng aktivis geukheun. Jadi, mandum nyan bahu-membahu untuk perjuangan. Jadi, nyang tasayangkan, pakon kemudian lheueh ureueng ka syahid 30 ribèe, lheueh ka syahid gob 30 ribèe, geutanyoe deungon mudah tapeugah, kamoe ka hék han ék jimuprang. Tapi ureueng nyang ka syahid kiban? Jeuet lagèe nyan. Ha, teuntèe nyoe keuh peusoalan uroe nyoe, meunyoe teuntra nyang meuideologi, geutem 1000 goe geutem maté pada posisi uroe nyoe teuh hana yum teulé. Nyan meunyoe teuntra meuideologi. Tapi meunyoe ureueng droeneuh neusampaikan lagèe, lôn hana lôn peusalah. Mungkin nyan keu tingkat ureueng droeneuh seumiké bahwa deungon damé ka meunyeurah nyan saboh göt. Jadi kon nyan dalam ideologi Aceh Merdeka. Geupeugah lé wali, "Kulatih gata-gata untuk muprang, kon untuk jak mita keureuja." Nyan bak kem Tanjura. "Kulatih gata-gata untuk muprang, kon jak meunyeurah. Kulatih gata-gata untuk muprang, untuk meunang, kon untuk jak meunyeurah." Jadi nyan harôh neupaham Teungku Raja Rimba, nyan doktrin keuh. Meunyoe nyan hana siap, dari awai bèk tamuprang. Maka oleh sebab nyoe, uroe nyoe, kana takalon inoe bansa teuh, lheueh prang panyang, lheueh keureubeuen ureueng luar biasa, mangat-mangat awaknyan jak koh-koh beudé. Mangat-mangat inoe jak bubarkan teuntra. Nyoe peusoalan Teungku Raja Rimba. Kon masalah damé. Meunyoe damé untuk meunang, hana meudalèh. Tapi ka geupeugah wali, kon untuk meunyeurah. Jadi meunan Teungku Rimba, nyoe tajok keu Teungku Iskandar. Tajok keu Teungku Iskandar lé. Dah bagi-bagi peugah haba. Lanjut Teungku Iskandar. Teungku Iskandar, na droe di nan? Ha, ka teubiet. Mantong. Teungku Iskandar? Hana ureueng sang, ah. Jadi, meunyoe hana ureueng, takeumbalikan lé bak Teungku Piyuh ilèe siat. Lheueh nyan baru tajok keu watèe lom. Jeuet, Teungku Syeki, terima kasih kan, lagèe ureueng droeneuh peugah bunoe kan, memang nyan salah saboh nyang meunurot asumsi lé ureueng droeneuh beutôi. Tapi meunoe nyang jadi pertanyaan, nyang pengen lôn cerita bacut kan. Na masa perjuangan awai-awai, takeumbali keu sejarah bacut. Na ureueng nyang abéh lakoe keu masa perjuangan, dudoe gobnyan geupeujuang sidroe keu sidroe ureueng inong. Tapi memang dilakèe lé Belanda. Keunoe tamong keudéh, sajan lôn, meunoe meudéh geupeugah. Tapi meunyo geutamong, kurasa gobnyan seulamat geuh. Tapi sampai terakhir lagèe Cut Nyak Dhien sampai dimè keudéh u Sumedang, dimè keunoe, dimè keudéh dan disiksa habis-habisan. Tapi gobnyan hana pernah menyerah atau hana pernah takluk pada penjajah. Tapi ureueng droe hana neutanyong, pakon, mengapa, kenapa tidak pernah bertanya, mengapa ureueng lagèe nyan aktif? Meunan cit lôn kurasa bagi peujuang-peujuang GAM, watèe masa nyan mantong geuplueng keudéh lam glé, geupeujuang habis-habisan, habis-habisan geupeujuang. Tapi watèe masa perdamaian, baru geutreun lam glé. Hana pernah neutanyong, mengapa, pakon neutem lagèe nyan. Berarti ureueng-ureueng nyoe pih geupeujuang deungon sumpah nyan, beutôi-beutôi geupeujuang. Dan bagi pemimpin-pemimpin nyang mat ata nyan nyang terus melanjutkan peue geukheun perdamaian nyan, nyan mungkin geupike geupike keu bansa dan geupike keu anggota droe, memang harôh geucok perdamaian. Dan mungkin kata-kata jih meunoe, damai itu bukan kalah, damai itu bukan takluk pada penjajah. Tapi dengan ka masuk dalam sistem Indonesia, tapi beuginoe meunoe keuh nyang teujadi ka di Aceh. Mungkin nyan peureulèe lôn sampaikan, bèk panyang-panyang that. Jeuet lanjut bak ureueng laén. Göt, Teungku Piôh Rilai Siat. Nyan peumahaman droeneuh standar that kan. Jadi memang kadang-kadang geutanyoe hana lé teuingat keupada tujuan pakon tajak muprang awai, pakon Wali geuwoe dari Amerika geujak deklarasi Aceh Merdeka dan peue tujuan. Jadi meunyoe nyan hana teuingat lé, pasti teuingat seb lagèe-lagèe nyoe. Meunyoe teuingat bak deklarasi nyan, teuh han seb meunoe-meunoe. Malah sangat menyakitkan di saat beudé jiakoh-koh bak jaroe teuh. Di saat keukuatan GAM dibubarkan, nyan sangat menyakitkan. Nyan keuh keubijakan nyan nyang tabahas Teungku Piôh Rilai Siat. Maka solusi jih adalah harus tageurakkan peusoalan nyoe bak keukuatan rakyat. Nyoe kheun people power. Hanjeuet droe taseungab droe teuh jeuet lagèe-lagèe nyoe. Kiban keureubeuen bansa lé peue leubeh? Kiban peunyiksaan-peunyiksaan nyang teujadi masa prang? Masa uroe nyoe jeuet lagèe-lagèe nyoe, teuh bahwa ka seunang, ka mangat dilèe, ka na ka taék lam gé, ka jeuet na jabatan, ka tapeuduek burông garuda bak talak, ka tapeuduek merah putih talét-lét bak badan teuh. Lheueh nyan nyang paleng reundah lom tapajèe pramuka lom tapeuduek bak badan sidroe panglima. Nyan adalah sangat menyakitkan kondisi nyan. Jikon masalah sekedar menyerah meunan mantong. Meunyoe geutanyoe memang ka han ék tapeutheun lé, berarti geutanyoe hana peureulèe tajak menyerah, hana peureulèe tajak peukong huköm Indonesia sinan. Hana peureulèe geutanyoe jeuet keu aneuk buah RI sinan, tapi geutanyoe tetap independen, geutanyoe tetap berjuang terus-menerus, walaupun pada saat nyan tapeugah ka menyerah atau ka tadamé. Tapi uroe nyoe nyang teujadi kon meunan. Uroe nyoe lheueh peumaté ureueng luar biasa, peupoh darah ureueng, peupak darah ureueng luar biasa. Uroe nyoe mangat-mangat geutanyoe sinoe tajak cok jabatan bak RI nyang jabatan nyan sangat, sangat musoh watèe masa nyan. Ha, nyoe harôh neupaham keu syedara lôn. Jadi nyan keuh jeuet masalah, maka solusi jih keumbali bak revolusi. Oke, nyoe tajok keu Teungku Jafar. Bacut lôn teumanyong bak droeneuh, watèe masa perdamaian nyan droeneuh partisipasi droeneuh peue Teungku Syeki? Iji ka sabe pertanyaan nyang saban. Nyan pertanyaan saban. Han mungken partisipasi, karena nyang cok partisipasi nyang keu awak berarti tingkat pemimpin-pemimpin daripada GAM masa nyan. Nyan partisipasi. Meunyoe tanyoe cit hana ureueng meuikot, ureueng lam ikot lam perjuangan hana kebijakan. Ha, dan panglima. Ha, jadi nyan mandum tanyoe hana tatamong lam perjuangan, lam damai nyan. Tapi meunyoe lam perjuangan tatamong, tabantu nyoe, tabantu jih, segala macam. Walaupun rayeuk atau ubit nyan relatif kheun Teungku Piôh Ilyas Yat. Ka jeuet lôn kira lagèe nyan jawaban lôn, keumbali bak Teungku Jafar, watèe tinggai 15 menit teuk. Lanjut. Jroh, Syekh. Jadi, tatanggapi bahasa-bahasa nyang miseue nyeleneh, harus deungon nyeleneh pun hana elok. Jadi meunoe, Boy. Karena Piôh Ilyas Yat nyoe kan lagèe beuntuk ureueng Aceh meudamai, Piôh Ilyas Yat. Lheueh nyan geumubuet lom, neubuet piôh sabe-sabe, Boy. Jadi meunoe, keujadian ureueng Aceh nyang ka treb uroe nyoe, geutanyoe hana lupa bak tapeugah teuntang masalah peue nyang ka diinginkan lé rakyat Aceh. Seubeuna jih kon lagèe, kon perdamaian nyang diinginkan. Tetapi untuk melepaskan diri dari Indonesia, nyan nyang diharapkan lé ureueng Aceh. Nyang namun peue nyang diharapkan nyan hana trok dikarenakan na kheun mission impossible Indonesia di Aceh. Indonesia nyan phon dipeurab watèe neupeugöt saboh perjanjian damai ngon Aceh, phon dipeurab ilèe nyang meurumpok para peutinggi-peutinggi Aceh. Hana sé ngon peutinggi Aceh, lalu dipeurablah para ulama. Nyoe kon tajak peubrok ulama, Boy, lôn hana galak lôn masalah, tetapi nyang dipeurab lé Indonesia, lé penguasa Indonesia, dipeurablah para ulama. Lalu para ulama mengambil kebijakan dan nyoe lah didukung, perdamaian nyoe geudukung lé ureueng lam nanggroe. Contoh jih ulama, meunyoe awak GAM nyang muprang-muprang nyan nyang lôn kalon, komandan di wilayah ureueng, walaupun walaupun gobnyan seorang pernah latihan di Libya, teuntara wali, gobnyan konsisten mantong ék geuudeb lam uteuen daripada geuudeb lagée nyoe, nyan. Dum na padum-padum droe teuk, bagi lôn lheueh lôn peugah bunoe, sidroe mantong nyang mau geukheun han geutem damai ngon Indonesia watée nyan, tetapi nyoe patuh kepada pimpinan. Di Aceh uroe nyan Panglima Muzakir Manaf. Seandai jih Muzakir Manaf uroe nyan geubantah haba ulama, malah Muzakir Manaf ureuëng hana bantah. Kamoe mantong siap meumuprang walaupun sikrek beudé teutinggai, walaupun sineuk aneuk beudé mantong siap meumuprang. Nyoe mungken laén teujadi. Teutapi bak watée nyan Muzakir Manaf hana geukheun meunan. Karena mungken ka teujeumpit lagée droe geupeugah sehingga harus geukheun meunan. Teutapi nyan adalah bagian saboh keukalahan dalam keubijakan prang. Jih jalan-jalan muprang nyoe daripada udeb di bawah ureuëng nyang talawan, leubeh gét maté. Nyan jalan prang. Meunyoe jalan lagée Syekh uroe nyoe takait lom keu revolusi, nyoe adalah jalan masa depan Aceh menyambung sikap perjuangan. Peungiseu geutanyoe hana galak deungon revolusi, cara laén pun dayah tapeugah lé geutanyoe. Miseue hana galak revolusi, referendum na cara saboh teuk. Cuma referendum di Aceh ka, di Indonesia ka dihapus. Menurut isu, peu kheueh nyan na, peu kheueh nyan hana, wallahu alam. Tetapi menurut isu referendum ka dihapus setelah icok merdeka lewat referendum lé Timor Leste watée nyan, dihapuslah referendum di Indonesia. Kemudian, watée hana referendum, na saboh teuk adalah